Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen inuiattut erinarsuutitsinnik ataasiinnarmik peqarusuppoq. Naak tamanna tassa nunatta ataasiinnarmik pisortatigoortumik inuiattut erinarsuuteqarnissaat pillugu oqallinneq ukiut 47 matuma siorna aallartikkaluartoq sammilaassallugu Aqqalu C. Jeremiassen maani isersimasoraarput. Aqqalu nunarput toqqarsuanngoravit kiisalu nuna asiilaasooq inuiattut erinarsuutigaagut. Soorlu illit toqqassagaluarpiuk? Taajuminaatsissinnaavara kisianni immaqa nuna asiilasooq tiguartinnarnerusutut isigisarpara erinarsorneqartillugu. Soormi taava? Erinaa annerusumik immaqa pillugu tassani uani nunarput toqqarsuanngoravit taallaat ilaatigut immaqa taallaat ajunngikkaluarluni erinaa immaqa tiguartinnarnera annikinnerusarsimavoq, nipilersornermi immaqa nuannarisaqarnerup tamanna ilagineruginnarunarpaa. Imaluunniit nutaamik, nutaarluinnarmik peqalissaagut. Immikkoortumi siullermi tamanna sammereerutsigu silassaq saqqummiunneqarpat suleqatima Katrine kalaalleqatigut Danmarkimi najuggallit oqalutsitut allagartartaarsimanerisa atuutilersimanerat ilaatigut sammissavai. Maanna aqqusinermut inuit naapitagut qanoq isumaqarnersut takusaqarfigilaarlartigu. Ivaaq, inuiattut erinarsuutigut marluussappat? Asukiaq. Kisianni paasisinnaavara massakkut eqqartorneqartut, massakkut pisumut, ila nunatsinnut avataani isiginiarneqarneq annertuut pineratigut, ila taakku eqqartorneqartut, qaqilerneqartut, paasisinnaavara eqqartorneqartut. Kisianni uanga nammineq isummissaguma immaqa siunissami ataasiusoq anguniarneqarsinnaavoq. Sooruna? Ila marloqiusamik eqqarsarata, inuiattut tamatta ilisimallugu sunaana inuiattut erinarsuutigigipput. Nutaamimmi peqalernissaq illit takorloorsinnaaviuk? Asuki. Imaassinnaavoq eqqartorneqarsinnaasoq. Kisianni soorunalimi massakkut ila taakku marloqiusaaneri, inummiit inummut assigiinngitsorujuugamik sorleq nuannarinerunerlugu, sorleq eqqortinnarinerunerlugu, qanoq innersoq taakkua. Taava pingajoqalissappata taava qanoq ila apeqqutaavoq suna qanorlu. Ukumi soorlu erinnat sumikkut atugaat Inuit Nunaat kiisalu Juaakap atugaa Inuiaat Kalaallit. Taakku arlaat piukkussinnaaviuk? Ja, immaqami apeqqutaavoq ila qanoq, ila sunaana assigiinngitsut taakku ila eqqumiitsuliortut nipilersuutit ila politikkikkut oqariartuuteqartarnera taanna qanoq inuiattut uagut tigussuarput taanna aamma apeqqutaagami. Taakkunani aamma ila qanoq pisoqassanersut. Paasisinnaavara taakku eqqartorneqartut, Kalaallit Nunaanni inuiattut erinarsuutit taakkua tulluarmata. Anniita, inuiattut erinarsuutigut marluussappat? Ataasiinnaq immaqa sungiusimavarput. Kisianni aappaa taanna siunnersuutigineqartoq aamma tulluaraluarpoq massakkut, kisianni qanoq isumaqassanerput inuit. Soorlu illit piukkunnerugaluarpiuk? Sungiusimasarpoq. Kisianni massakkut aappaa immaqa tulluarnerulluni. Soorlu? Qanormaa taanna aappaa. Taanna liunngitsoq aappaa. Ja. Naluara. Unami nutaamik erinarsuuteqalernissarput immaqa qanoq taanna isumaqarfigiviuk? Erinarsortussaqaruni tulluartorujummik immaqa ajornavianngilaq. Ukumi erinnat soorlu sumikkut atugaat Inuit Nunaat imaluunniit Juaaka atugaat inuiaat kalaallit. Taakku arlaat piukkussinnaavigit? Inuiaat kalaallit. Sooruna? Ullutsinnumi ilai tulluarsagaanerusuni. Kisianni soorunami taanna aamma ataqqivara, taanna nunarput utoqqarsunnguaq aqanerma, erinarsuutigereerparput kalaallit. Naleraq, inuiattut erinarsuutivut marluussappat? Uanga isumaqarpunga ataasinnaassasoq. Sooruna? Immaqa oqaatigilluinnarlugu, ataasiinnaq inuit eqqaamasinnaasaat, taanna tulluartinneruakku. Sorleq? Nuna, qanormaa? Nunarput utoqqarsuanngoriit. Aap. Tulluartinneruat. Aap. Ja. Unami nutaamik immaqa inuiattut erinarsuuteqalernissaq taanna qanoq isumaqarfigiviuk? Isumakka ammasinnaavunga kisianni una sungiusimasarput attakkusunnerugaluarpara. Ukumi soorlu erinnat sumikkut atugaat Inuit Nunaat imaluunniit Juakap atugaat inuiaat kalaallit. Taakku arlaat piukkussinnaaviuk? Nå, tamaasa. Tassami, tamarmik torrattorujussuupput, naamik. Ja. Kisianni una, nunarput utoqqarsuanngorpoq taanna, tassami qangali atortaratsigu eqqaamallugulu. Kisianni isumaqarpunga taallai eqqaamalluarnerusinnaajuvoq. Atornerulaartarlugu. Ja. Aqqalu, ukua isiginnaaqqammikkagut qanoq isumaqarfigaajuk? Tassami inuit namminneq isumaat aamma ataqqikuttoorpakka uanga. Taamaammat una oqallisigisariaqartoq, pisariaqartoq aalajangertariaqaripput, takuneqarsinnaavoq inuit assigiinngitsorpassuarnik isummerfigigaat. Taakkua tusarnaalaarniartigit. Siunnersuuteqareerami qanoq inuit qisuariarnerat qanoq ippa, qanoq suuppat? Assigiinngilartorujuupput inuit qisuariaataat ataatsimut tamaasa isigalugu, uani eqqarsaatiginerugakku ila ataatsimik aalajangersimasumik peqalernissatsinni tamatta ataatsimoorussaqarnissarput, maannakkut nalorninartumik inissisimasuaannaratta sorleq erinarsorneqassanersoq, ila akunnattuungalaarnerit tamakkulu assigiinngitsut immaqa piusarlutik kiallu sorleq torraginerunerai immaqa peqqutaalluni appinneqartarneri taanna pissusissamisoorpallaannginnami taava. Qanoq taassuma uani inuit qisuariaataat qujanarpoq, taama soqutiginarpoq, takussutissiinnarpaa pisariaqarsimasoq taanna, piffissaavoq maannakkut. Ukiorpassuarni tassa 1979-imillu tamanna oqallisaalerpoq. Ukiut ingerlaneranni qaqinneqarlattaasarluni. Taanna politikkikkut piffissaajaatigissallugu pingaaruteqarpa? Tassami suliassarpassuaqarpugut pingaaruteqartunik. Kisianni aamma inuiaqatigiittut ataatsimoorutarput aamma taama pisariaqartigiinnarpoq. Allatut ajornalaarami sumulluunniit ila ingasammik timersortartoq taanna assigiinngitsut avammut kiinnertinniartillutigit sorleq appinneqassanersoq nalusarniarutsigu aamma taannaalaarami illuatungaatigut apeqqusernarsinnaasoq. Taassuminnga toorsisuusussap sorleq nuannarinerunerlugu appinniarneraa apeqqutaatittuaannarniarutsigu. 50-50-imi inissisimajuaannartussaagatta. Ima erinarsuut ukua inuiannut attuumassuteqaqisut siunnersuut pissusissamisoorpa? Taama aperisinnaagaanni. Tassami sunaluunniit oqaluuserineqarsinnaavoq annerpaamik. Soorunami paatsiveqanngippallaani ila eqqartuinissaq taanna allarluinnaavoq. Kisianni una pingaaruteqartorpassuit suugaluartoq inuiannullu annertuumik attuigaluartoq. Nunarpassuit nutarteriarnikuupput inuiattut erinarsuutiminnik. Nalimmassaallutik. Taava taakkua ataatsimoorussaminnik nassaaraangamik oqarani soorlu ila soormi nipilersornermi tamakkuninnga erinniortunut pinngorartitsisunullu tamakkununnga tunniukkaanni siunnersuusiorsinnaanngortillugit. Ila taava taakkua atorlugit nunatsinni ataqqinaatitut pigisagut nunatsinniittut erinniortut tamakkua tunniussaqarsinnaalissagaluarput. Arlaatigut immaqa taatsimoorussinnaassutsinni inuiaqatigiittut. Ila nunatsinnut taakkua ataqqinaataagamik kuultiugamik. Taava tamakkua soorlu pisussaaffilernianngilagut arlaatigut nunatsinni ataatsimoorutassatsinnut tanngassimaarutissatsinnik suliaqartissinnaallugu. Taamatut siunnersuuteqarninni imaattoq. Aamma eqqarsaatigiummerpara ukua erinnat pioreersut taallartaasa oqariartuutaat. Qanoq isumaqarfigaagit? Inummit immaqa peqqutaasorujuuvoq tassani qanoq eqqarsassanerluta. Uani taallartai imartoqaat aammali immaqa annerusumik soorlu taagaanni nunarput utoqqarsuanngoravit nalunarpoq taallaat ullumikkumut, ullumikkorpalaarnersut, ullumikkut oqaluttariaatsitsinnut, pissusilersuutitsinnut. Oqaluttuarisaanermut samminiaraanni ilaanni tulluakuttoorsinnaavoq. Taava immaqa nutaanerusumik taanna nammineq uanga tassani isummanni allakkakku pingaarnerutiinnarnikuuara uku marloqqinnaajusariaqanngillat. Suna pingajuat arlaat eqqarsaatigisinnaavarput soorlu Sydafrika apartheid kingorna nutarternialerami ataatsimoorusullutik oqaatsit tallimat. Tamaviisa atorlugit versit tallimanut katiternikuuaat. Tamakkuninnga arlaatigut ilinniarfeqarsinnaavugut nunatsinni peqataatitsineruni eqqarsaatigalugu soorlu nunatta kangianiittut Avanersuarmiittullu kitaamiutullu oqaatsigut tamaasa atorlugit taalliortoqarsinnaavaa erinnerlugu nuannersumik, soorlu tamakkua taama kaajalukaarnikuupput. Atagu sammisarput, erniinnannguaq nangeqqissavarput. Maanna sammisatsinnut tunngasumik ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Qangarsuaq tikippavut. Nunat uku najukkavut. Pisuussutaat aattorpavut. Pissaaneqarfigalugit. Kingulitta pissaraat. Siulitta attataat. Inuit nunagaat pigissavat qaqugumut. Pigissavat qaqugumut. Pigissavat qaqugumut. Inuiaat kalaaliusugut sapinngisorsuuvugut. Sulinitsigut takutitsigut makeqqissinnaarsuulluta. Kikkuusugut ikiuuttaqaat tunuarsimarata. Aqqalu, qanoq ippa ukua erinnat taamatut atorneqartut isiginnaarlugit? Pingatsilaartinnga arlaannik allamik. Immaqa siissisukkut asukina. Alutornarpoq kisianni taamani suliarineqarsimanera taanna takutiinnarpaa sunaluunniit inuiattut erinarsuut immaqa taamannak suliarineqarsinnaasoq arlaannik. Nutaaliorussuseqaraanni. Aamma maluginiartarpara ukua erinnat taakkua assersuutitut atukkakka assigiinngitsuni pisuni nipilersuutitatut atorneqartartut soorlu inuiattut, inuiannut tunngassuteqartumik saqqummiisoqassatillugu. Soorlu sumi taakku erinarsorigaat Inuit Nunaat kiisalu Juaakap Kalaallit Inuiaat. Taakkua taallartaasut oqariartuutaat qanoq misigisarpigit? Tassa taanna allatut uanga misigisarpara. Aamma inuiattut erinarsuut ataatsimoorfitsitut ilaa isigisussaagatsigu taanna uani taamannak allat erinnat soorlu nunat allat qiviassagutsigit. Aamma peqartarput ilisarnaatiminnik inuiattut erinarsuutimik avataatigut ataatsimoorfigisakkaminnik erinnanik imatut soorlu inuiattut erinarsuutaanngikkaluanik. Ingasammik soorlu Juaakap atugaa taanna ilaa eqqarsaatigiinnariaraanni sorpaalunnut atorneqartarpoq. Tamattalu immaqa tiguartiffigisinnaallugu pisuaannarlugu. Tamakkununnga pisunik annertuunik. Soorlu inuiattut ilisarnaatit. Tassa tamakkua pinnguartitsisut taamaammat atorfissaqartinneqarnerannut erinniortullu taakku ersiutaajuaannarput. Inuiattut ataatsimoorutissatsinnik suliaqartaramik kisianni uku inuiattut erinarsuut taannaasussaagami tamatta erfalasorput qullaallugu pisinnaanissaannut ataatsimoorutassaarput. Suut iluaqutissartariva soorlu illit politikeriutit? Taamatut erinnamik aalajangersimasumik peqalerutta. Soorlu arlaannik taakkartuisinnaavit? Oqarnittut ilaa uani maannakkut marluupput. Ajornartorsiutaalu una ajuaannarpoq appiisussap sorleq nuannarinerunerlugu appittarniarpagu ilaa nalornisuaannartussaagatta arlaat ataasiinnaq immaqa ilinniarsimallugu pigaanni taavalu immaqa meeraanitsinni uagut meeqqat atuarfianni nunarput utoqqarsuanngorlugu sungiusimanerunikuullugu ilaatigoriarluta immaqa versiilai allaat puiulaartalerlugit arlaat appineqartarnersoq. Nalinginnaangaarmat ullutsinni. Ataatsimoorussamik peqarnissarput taanna. Uani apeqqutaatippallaanngilara nunarput utoqqarsuanngorlugu imaluunniit nunat silasoormat pingajuat allarluinnaassappat. Pisariaqarsoriinnarparali maannakkut uani inuiaqatigiittut erfarusaartoq inissisimasoq erfarusaartut ilaat. Erfarusaartittuaannarsinnaannginnatsigu sunaluunniit oqaannarluta allanik suliassaqaraagut pingaarnerusunik kisianni taava aamma aaqqikkutsigu aaqqikkumaarmat. Tassani inissinneqarumaarmat. Tassa aamma inuiaat erinarsuuteqarnermikkut naqissusertarpaat inuiaat ataasiussuseqarlutik. Taamatut marloqiusumik peqarnerput qanoq isumaqarpa? Tassa taanna taamaammat ila erfattut ilagiinnaramikku. Inuiaqatigiittut ataatsimoorniarnitsinnut maannakkut takuneqarsinnaavoq ila Facebooki ammaraanni taanna nutaarsiassaninngaanniit ikkunneqartuni ilai nunarput utoqqarsuanngorlugu ilai nunat silasoormat taama aveqqasorujorujuupput. Takussutissiiginnarpoq inuiattut erinarsuutigut ataatsimoorutinngikkikka. Ataatsimoorussassatsinnik peqartariaqarpugut tamatta tulluusimaarutigisassatsinnik appinneqartillugulu kalaaliussusitsinni uani tassa tamatta qamuunangaar tulluusimaangaarluta piuaannagassatsinnik peqartariaqaratta. Atagu Facebookitsinni aamma inuit allassimasut quppersakkatsinni atualaassavagut ima ilaatigut allassimasoqarpoq. Tina P. Evaldsen allappoq: Aap, ataasermi naammaqaaq. Taava inuiaat tamanna aalajangersinnaassaattut immaqa aamma sungiusarsinnaalissavaat ajornannginnerusumik. Paatsuunganarnani suna sorleq inuiattut erinarsuutigigipput. Aammalu pigeriiaarput ajunngilaq, uanga toqqassagaluarpara nuna asilasooq tulluarnerutikkakku isumaa imarisaalu. Katrine Jensen aamma allappoq: Aap, ataaseq naammakkami ataasiinnaappallu ilikkaruminarnerussooq alanngaaruminarnerullunilu. Nuna asilasooq toqqassagaluarpara imarisaa tulluartinnerullugulu inuiattut erinarsuuterpalaarnerutikkakku. Takilaaginnarami. Regina Mathiassen allappoq: Nunarput utoqqarsuannguaruit. Qangaanerpoq TV-kkut aallakaatitaat utoqqaq Anguteq oqarpoq nunarput sineriak anginermik nuna asilasooq tulluaateqisoq. Holger Zachariasen aamma allappoq: Danmark ataaniikkatta inuiattut erinarsuutaat naammappoq. Jeremiassen Ville allappoq: Immaqa ullutsinnut naleqqussarlugu. Ujuaannaaraq Poulsen allappoq: Pingatserniarlik. Qanoq isumaliorpit? Tassa pingatseerusuttalersimapput aamma. Taava pingasunik erinarsuuteqalerutit suli eqqaamasassuit annertunerulertariaqassapput. Ima taanna arfineq-marlunnik niuersilersuut. Uku taaneqartut. Suu, nuannerput. Takuneqarsinnaasumilli uani Facebookikkut allattuisartut nunat siilasuut annertungaatsiartumik sammivaat. Uanga nammineq aamma takusanni allaqqammat ilaanni nuannarisara nunamigut toqqalisinnaanngilaq. Inunngorunut toqqalisartut. Taannartaa ilaatigut allanneqarsimasoq. Ataqqivakka aamma nuannarivakka taamannak isummersortut. Unaannginnarporli taakku marluk arlaat toqqarniarparput imaluunniit ukununnga erinniortunut pinngortitsinullu tunniussiniarpugut taakkua arlaatigut tunniussaqarsinnaanersut takuniarlugu. Tassa naggasiutigaluta eqqartugaqqilaassaagut. Oqaatigereerparput inuiattut erinarsuut 1979-imiilli qaqinneqartarsimasoq. Soormitaava maannamut suli aalajangivinnissaq iluatsinnikuunngitsoq? Apeqqupittak. Taamanikkut immaqa qaqinneqarmat eqqaamanerlunga Kuku Lars Chemnitz qaqinnikuusimavaa uanga taamani 79-imi suli inuunnginnama. Taamani taalaaginnarlugu. Allat immaqa salliukkusunneqarsimapput soorlu ukua Facebookimi takusinnaasat ilai oqaluttut ilaa qaa tamakkua passunnasigisoq suliassaqaqaa allanik. Immaqa taamanikkut inuit qanimut taamanna oqariartortut amerlangaatsiarsimapput naluara. Facebookikkut taamanikkut piugunanngimmata. Taava. Taamaalilluni immaqa suliassanik pingaarnersiuinerminni taanna pingaarnertut isigisimanngilaat erfatserusaarnissaat immaqa salliutikkallarsimavaat allallu suliassatik suliarisimallugit. Uanga taakkua sinnerlugit soorunami akisinnaannginnama taamaammat. Akigit. Aa, nå. Aa, taama massakkut, taama massakkut siunnersassaq. Aa. Suu, tassa taamaattumik siunnersuusiarigiga ullumikkoqqinnaaq ilaa taamani tulluutsillugu ullumikkumut. Aa. Qanormi isumaqarpit Inatsisartut ilimagaat aalajangissasut imaluunniit sammisap ilisiviup qaanut ileqqiinnarneqarnissaa naatsorsuutigissavarput? Apeqqupittak, una aalajangiiffissatut siunnersuusiarinnginnakku apeqquteqaat aallaavigalugu siunnersuusiarigakku. Amerlanerussuteqartut soqutiginartutut isigissappassuk aalajangiiffissatut siunnersuusiariumaarpara. Imaluunniit Naalakkersuisut tassuuna arlaatigut isumaqatiginninniarneqarsinnaanersut aalajangiiffissalioqqaanngikkaluarluni soqutiginartuusinnaavoq aamma nunani allani immaqa taakku periutsit atorneqarnerukkavittut uagut landshøvdingimut oqariartornerit pivallaanngikkaluarlugit. Taakkua immaqa uani Naalakkersuisutta qanoq suliassat tigorusunneraat apeqqutaaginnarumaarpoq. Qanormi siunnersuuteqarnera politikkikkut arlaatigut qisuariaatigineqarpat imaluunniit qanoq tunngavilersuuteqarpat? Tunngavilersuuterpaalussuupput assigiinngitsut ilaa uani maannakkut inuiaqatigiittut ataatsimoorfissagut suunersut taavalu ilumut ullumikkumut tulluarnersoq. Taavalu oqaatsigut, sinerissami sumi orpaluutigut, tamakku ila taavalu nunatsinni immaqa ikinnerussuteqartut ilaatinneqalissappat allaat uani immaqa iluaassinnaagaluarpalluunniit oqarsinnaagatta ila oqarutta kitaamiusut nunatta kangiani, tunumiutut, avanersuarmiutut danskisullu immaqa ila una danskisut soorlu taavara oqarlugu, nunani allani nunaqqatitit tamaasa ataatsimoortinniaraangamikkit. Ikinnerussuteqartortatit allat ilanngullugit tamaasa isumagisarpaat tassa malunnaatilimmik ikinnerussuteqartuusut. Soo, taamaalisinnaagummi soorunami taanna eqqartugassaavoq annertungaatsiartumik ukuli pingaarnertut oqaatsigut nunatsinni taakku pingasuusut kitaamiutut tunumiutut avanersuarmiutullu. Aamma naleqarami ilaa assigiimmik tassani sumiorpaluutillu katakkaluttuinnarneri ullumikkut annertungaatsiartoq uanga nammineq meeraaninni Ilulissarmiuullunga ilaa Ilulissarmiut oqaluttaasiat taavalu massakkut aamma meeqqamut oqalunnerat isigigaanni assersuukkuminaattorujuuvoq. Oqaatsit akulerussuunneri taavalu maannakkut oqaatsitta atorneqarnerisa kipunganerujussuaq taama taalluaannaraanni. Tassunga ilapittuutaalluarsinnaagami inuiattut erinarsuutimik pitsaasumik ila suliaqaraanni. Taamannak tunngavilersuimmaara. Joo. Tassa imaappoq inuiattut erinarsuutissarput taanna soorlu versi siullermik Kitaamiutut, versi aappaani Avanersuarmiutut, versi pingajuani Tunumiutut. Taama takorloorit imaluunniit qanoq paasissavarput? Tassami piumagaanni taamaagineqarsinnaavoq taanna soorlu Sydafrika ila inuiattut erinarsuutaa tigulaariffigilaarlugu attaangita versi kisianni versi tallimaami taanna takivallaanngikkami ila eqqarsaatigissaanni taama. Aap. Taamatuusinnaavoq imaluunniit qanoq aallartinniarput. Taamaammat erinniortut tassani pitsaanerpaajupput naanikkaarinerminni qanoq tulleriiaarilluartumik aaqqissuussinnaanerat. Taakkua nalunngilaat qanoq tulleriiaarnertaqassanersoq, uersikkaassanersoq imaluunniit naanikkaarnerini qanoq erinarsoruminarnerussanersoq. Aqqalu C. Jeremias, qujanarsuaq piffissaqarlutit maani pulaarsinnaagavit sulilluarnalu. Qujanaq. Silassaq saqqummiunneqarpat suleqatima Katriinap kalaaleqatigut Danmarkimi nangivallit oqalutsitut allagartaqalersimanerisa atuutilersimanerat aammalu aningaasaateqarfimmik Inuit Nunaat Fondimik pilersitsisimasut sammiumaarpai.